Ça y est. Pèire, aqueleis arrèsts començan d'èstre ben bauris, eh? Cada còp que lei remontam, fau un bòn trabalh per lei mendar. D'aquò es plus possible. Lo sabi ben, mai an talament agantat de rasclar, de sang e de rogir, que mi sembla que de li remplaçar mi pòrta guinha. Ben, fau pas èstre supersticiós, per de qué? Per de qué pòrta malur? Aquela empega, l'aviáu jamai ausida. Alòr, tu siás pas supersticiós, mai i a de causas que t'emmascarián. Sabi pas, mai quora viu passar Rosalina, mi sembla qu'es estada tocada per una man de fada, lèu que per aquela d'una masca. A de chança d'aguer una filha tan polida. Eu, ai ben de chança, mai mi rende un pauc socitós, bòrd que comença a si donar d'atge, de s'encórrer de mai en mai. E de còps de rintrar fòrça tard. De segur a un calinhaire, qu'ai encara jamai vist. Pren plus la voatura de l'ostau, ditz qu'un companh la mena emé la sieuna, una gròssa caissa d'espòrt, sabes coma si ditz a l'ora d'ara. E siás pas content de tot aquò? Diriáu, mai mi sembla tròp bèu per èstre verai. E, en parlant de veitura d'espòrt, mi sembla qu'agues pas venir lei dos esportius qu'arriban, Olivier e Alain emé la plancha bèla. Oh, es un pauc tombat aqueu gròs de sucre que mi maca l'espatla. Ah, c'est moi. Bonjorn, Pèire. Bonjorn, l'Ange. Oh. Coma va la vida? Oh. Siás en tren de sortir? La vida si debana coma a l'acostumada. Calam leis arrèsts, anam lei levar, desmalhar lo pèis, ramondar lei fielats, l'a pas de qué si languir. E vautre, anatz loar la mar de vòstre cotrin? Tot just, mai quora bufa mistrau, me plai. Pas aisat d'enregar drech. E ben, pòt èstre gaire que siguèsse ça pus lèu emé aquò qu'emé vòstre ponchut. Tè, vaicí Rosalina que se'n va faire sei crompas. Bonjorn a toti! Vas faire lei comissions? E vau faire. Lo dijòus, l'a lo marcat, alòr s'artròba totei lei legumes e lei fruchs frescs. E sabes, a l'ostau, lo dòrb vuide pòu s'enraubir. Mai fòra, en amont, ben que la cosina siegue pas una debaneta, de redona, vò de pomas d'amor fresculhidas. An ben rason. Ensin lei sasons son marcadas meme sus la taula. E puèi tanben saurà cosinar. E ben urós aqueu que t'aurà per noièr. E per lei filhas d'ara, a que gaire lei cordons bleus, eh. Aquí, mi ven asseguèt un pauc tròp, creses pas? Sabi pas. Ai pas encara manjat a taula, nimai dins ta man. Eh, ti defendes ben per galejar, te'n fariá de manièra. E que vòs, coma diguèt Vincent a Mireille en la regardant: Au mai t'aluques, au mai m'esperluques. Vas mi metre en retard, sai pas que blagar. A miègjorn manjarai de regardèla. A reveire. Au mai t'aluques, au mai m'esperluques. Oh, mais as vist com Olivier la regarda? Semblava un aucelon pivelat per un espèr. Ela, se voliá, lo fariá marchar coma un cadèu. Oh, mi sembla que t'agrada aquela, eh? E ò, que m'agrada, ela! Mai rapaç e per comble mon richa. Alòr ieu la regardi, mai me vist pas. Bon, li anem prene racina. Bon, cresi que siam entrats, eh. Bòrd que li a un banc, se setaviam un moment. S'aquò vos va, ieu siáu d'acòrd. Roselina, meti-ti au mitan entre nautres, que i a longtemps que se siam pas vists. E per escriure, maman de cara vos contar. Es verai que fa quasiment un mes que si siam plus rescontrats. Sabi pas ont te passes, sembles un foleton, una farfadeta. De qué volètz? Ieu tanben ai un calinhaire. Es pas d'aicí, es un marselhés, li dien Julian. A 5 ans de mai que ieu e sa situacien es facila. Es dins l'espòrt en pòrt. Fa que sempre per òrt emé sa gròssa veitura. Aquí es un plesir de faire lei viatges. Ah, lei bèlas escorregudas qu'avèm fachas! E lei dinnadas dins dei restaurants monte aviáu jamai mes lei pès. Son batèu es pas la plancha a veire d'Olivier, es un iat magnific, d'au mens 30 palmes, monte se li pòu faire la cosina e dormir a la sosta. Mi sembla de viure un raive, un pantai meravilhós. Veiràs que resterà pas un pantai. Cresi que siam entrats, eh. Lo mistrau alena de bòn. Azur davant lo flor de la patz, dejà la mer capotejava. Avèm ben fach de partir lèu de matin, autrament auriam bolegat per la levada de l'entremaire. E ara, siam a la cala dau pòrt, a l'abric dau mistrau, avèm fach lo plus marrit e nos rèsta plus que de malhar. Regarda un pauc aquela rascassa coma s'es envertolhada dans lei malhas. Arribi pas a ne'n sortir. Aguèssi pas lei dets tan calorós, mi faudriá de gants per far mi ponhas. Ah, diga, tu risques pas ren, as coma l'ex-sògre, as la pèu dura. Regarda un pauc que ven. Bèli, lo mèstre dau pòrt, eh? Coma va qu'es d'a pè? A dejà romput sa bicicleta nòva? Enfin, d'aquò, es pas possible. Aquela aisina que li dien un montabic en provençau. Montabic, mountain bike, es un mot anglés. E ò, de qué? Ah ben, c'est voir, alors. Un VTT en francés. Aquò es un sauta-riba e un sauta-restanca. Alors, eu que se ne'n sèrve que per faire la virada dau pòrt, d'anar a la prud'omia, a la societat nautica. E de temps en temps, quora lo mistrau bufa pas, a la poncha de la Passa e revenir, a mens d'èstre passat sus una veitura, fau pas l'aguer mastrassada. Oh, tè, bonjorn lei pescadors. Alòr, bòna pesca? Oh, n'a agut de mai bòna, tanben de plus marrida. Fau faire emé ce qu'avèm. Coma va aqueste afèr? Oh, me'n parletz pas. Aièr, èri a la societat nautica, onte i a la fòrça afaires emb aqueli matalòts dau dimenge. An de batèus de tota mena, li que son immatriculats, mai d'un qu'an pas besonh de la placa, ne'n a meme que son a tèrra, e d'autres amarrats au fons dau cai, e pas totjorn coma faudriá. E tot aquò mi prenguèt de temps. Quora siáu sortit, lo VTT èra pus aquí. Mi l'avián raubat. Oh, mai avètz pas la declaracion a la poliça? Eh, nani, o aurem cambiat. Aviáu pas pres d'assegurança per aqueste utís. E si serián agaçats de ieu au pòste. Aurián pas agut completament tòrt. Bòrd que tot lo monde sap que quora rèsta longtemps au sèti de la societat, es subretot per beure lo pastís e de còps jogar ai cartas. Mai siatz ben marrida lenga! Oh là là, les cartes, lo pastís! Bon, vos me diretz ben, Guilhèm. Je ne vous salue pas, messieurs. Ah, quala somaduda! Pater noster, qu'es en cèli, an raubat l'ai de Mèstre Fèli. Amen. Bien, bien, bon, tot en blagant, avèm acabat tot lo trabalh. Zèto e Viveta van posquer vendre lo peis. Voilà. Alòrs, avètz finit? Podèm prendre lo borbin? Avèm finit depuei mièja ora. Fasiatz, es estada ben lònga, fasiatz que de charrar. Cresètz que vos avèm pas vist? Oh. Quora arribaviam, eriam en trin de faire anar la feuille de baguier emé fen. Alòrs, vai ben ensin, eh? Passa-mi lo borbin e pas mai, eh? Que ven. Ah, ben. Disètz, oh, i a pas gaire de peis, eh? Es temps que lo mistral bufa. Leis autres pescadors auràn de pesca per pescar. Eh ben, se n'auçaviam un pauc lei prètz. As rason, va. E veiràs que mai lei vendre. Ah! Tè, regarda qui arriba! Misè Bisquet! Oh, que malur! E encara, pòr Dieu, Misè Bisquet, eh? Siáu ben brava que aquela, pas una bisqueta, es un bolhòu de pega! Bonjorn, madama. De qu'avètz a Missimonda? Ben, regardatz, avètz tot per la sartan. Vos agradariá pas un fregiment de girèla o de gòbi? A mens que voudriatz faire una grelhada, prenètz l'isard o lei doradas. Son ben cars vòstrei peis encuei. Car? Car, que diatz? Mas lo saràn quasiment de mai en mai. L'a plus ren dins la mar. Es pas la pesca que fan nòstris òmes que nos farà portar de debats de seda. E puèi, es pas de peis de glaç, aquò, eh? Va cresi, mai son-ti ben frescs? Ben frescs? Mas vos fotètz de nautres! Regardatz sei gaunhas coma son roges, e seis uelhs son esperlucats. Vai, se lo gòbi de vòstre òme es autant fresc, e ben, avètz pas de vos plànher, eh? Enfin, fasètz-mi un assortiment, mièg quilò per fregir, mièg quilò per grelhar. Vos fau pisar, mai vòli de doradas, pas de sau. Podriatz me leis esquimar e me leis jutjar? Ah, per aquò, nani. Oh. Nautres trabalham coma dins lo temps. Aqueli que crompan lo peis se devon de saupre l'alestir. Auriatz pas doas mangòchas de peis? Bon, pas 100 francs, eh? Ui! Que chèr, aquò! E ben content, eh? Ah! Eh? Tè. Vaquí lo compte, eh? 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 Vau vendre remandar lo pèis a l'aiga, eh? As rason, Naseta, eh? Quela grelhada. Bonjour, mesdames. Bonjour, mesdames. Ah, bien, je vous présente mon amie Marinette qui est venue passer la journée à la maison. J'ai promis de lui faire manger du poisson qui soit un vrai régal. Alors, je compte sur vous. Oh, il y a longtemps que nous étions invités par Maggie. Enfin, nous sommes d'ici. Maggie m'a dit que si nous voulions manger du bon poisson, il fallait venir l'acheter directement aux pêcheurs à l'arrivée des bateaux. Et elle a même ajouté : « Toi qui habites loin de la mer, tu verras ce que c'est que du poisson frais pêché. » Vous avez raison, et vous ne vous en plaindrez pas. Regardez ces beaux rougets barbus. Nous avons caché sous l'étalage quelques belles pièces. Quatre magnifiques dorades grises. Cela vous intéresse ? Oh, bien sûr, bien sûr, faites voir ça. Oh oui, tout à fait. Oh, super. Oui, tout à fait. Et si je viens chez vous, chère madame, c'est parce que je connais vos habitudes. Le plus beau n'est pas sur l'étal dès le matin. Quand Georgette les aura pesées, moi je les viderai, je les calerai. Vous n'aurez plus qu'à les faire cuire. Mais on est reçues comme des princesses. Qu'est-ce qu'on m'avait dit sur les poissonnières ? Qu'elles avaient un langage, disons, un peu cru. Ça ira comme ça. Merci, c'est parfait. N'oubliez pas les 2 kilos de rouget, hein. À la prochaine, peut-être. Voilà. Voilà. Eh ben, payez-vous, hein. Et voilà le bazar. Merci beaucoup. Voilà. Voilà, madame. Merci. Voilà. Merci. Merci beaucoup. Et au revoir. Mais, ah, j'ai oublié le rouget. Oh oui. Oh. Et mon bazar. Ah, surtout. Voilà, merci beaucoup. C'est parfait, comme ça vous vous cassez pas la tête. Je les range quand même dans mon petit sac. Merci, au revoir. Au revoir, mesdames. Au revoir, mesdames. Et si nous nous sommes bien régalées, nous nous ferons encore inviter par Maggie. Et bonne journée. Ça nous donnera le plaisir de revenir vous voir. Bonne journée, mesdames. En partant de Tibet, Josy en cropa tot ce que li avèm presentat e sensa repicar. Urosament que li a encara de bònas clientas. Ah, ouais. Ont es, Felip? Onte vas? Es partit a pè e de ton velocipède? E ò, creses pas? Cresiáu que me l'avián raubat, e ara l'ai aussi que me l'avián escondut per mi faire farça e si trufar de ieu. Lo paure Fèliç, li arriba sempre dau barri. Ma fau dire que ren talament ben que tot ne'n fa son profit. Lo fons es un brave. Oh, degun li vòu de mau. E tot va jamai ben luènh. Oh, non, non. Ben, vaquí, ieu dire que ven un couple que sembla de ben marchar, eh? Aquò es, fa un plaisir de veire. Ah, ah, tu vòs o dire, eh? Ben. Miquèu, se vòu de manjar dei pèis, alòr me li fau faire plaisir, ves de pois. Ben, es tot aquí, un pauc pus tard. Oh, i a plus ren. Manjarem tot ce qu'avètz. Bòn que siam aicí, que siam bòns amics, s'amassèron dins. Voudriáu que me rendessiatz un servici. Sabes qu'ela sòrte de Marselhés, qu'an un Julian, mai a despart de lausenja que non ne'n fa, sabèm ren d'ela. Jamai vengut a l'ostau, E tanben l'avèm jamai vist alhors. Alòrs vautres, que siatz dins l'imatge, seriá bessai mai aisat de saupre en qui avèm afaire. Per de qué vos diriam pas qu'en berlugada coma Fòssa Rosina faguèsse una marrida causa e que capitèsse. Madame Zette, vos prometi de faire mon possible, que s'aquò li arribava, ne'n sariam lei promiers tocats. Ah, siatz de braves pichons, e vos ameritatz d'èstre urós, enfin. Prenètz lei pens, vos ne'n fau besonh. Gramací. E a benlèu, vos portarai lei nòvas. A benlèu. A si reveire. A si reveire. Roseline, que pensi aquí per esperar Miquèu e Odila? Es quasiment l'ora convenguda per lo rescòntre. Ò, son de paraula, e a mens d'un auvari per camin, podián pas tardar. Mai coma nos an telefonat, m'a semblat qu'avián ren de bèu a nos aprendre. Bòrd qu'an dit, vos donarem totes les explicas de viva votz. Se'n faguem pas. De tot biais, es ton avenir qu'es en juec. E siás plus un enfant. E vau mièlhs que sachem en qué nos entenim. Ditz, maire, ton paire es a, lei vaquí. I a de temps que nos esperatz? Non, nos venèm tot bèl just d'arribar. De qué nos avisètz? E ben, Roseline, lo provèrbi es ben verai, tot ce que lusís es pas d'òr. As benlèu fach un bèu pantais, mai ara ti fau revenir sus tèrra. Vas nos creire, Nina, ton Julian, es ren de bòn. Fa partida d'una turma que trabalhon pas per noirir sei fremas, mai que si sèrvon d'elas per si faire noirir. Es per aquò que les cèrcon jonas, bèlas, e coma fa lo pescador per lo peis, après aguer bromejat, les prenon au musclau. Anatz pas me dire que li auriá fach faire lo mestier? E ò, es mauaisat de va vos dire, mai au fons, es aquò. Alòrs, ara compreni per de qué voliá jamai mi menar a Marsilha e que per l'arrapar deviáu sempre lo sonar au restaurant onte mi disiá que preniá sei repàs. Es justament per aqueu restaurant qu'avèm poscut remontar la dralha per descurbir lo verai de seis activitats. Mai alòrs, la veitura, lo batèu, èran pas sieus? De segur que non, mai sabes, dins aqueu mitan, degun trabalha solet, an sempre de complicis. Anam vos laissar. Cresèm qu'avètz besonh de calama per analisar la situacion e ne'n tirar lo partit que conven. Gramací de vòstra ajuda per l'òbra malaisada que vos avèm fach faire. A si reveire, encara un còp, gramací. A si reveire. Anem, nautres tanben, restem pas aquí. Maire, ti fagues pas de marrit sen per ieu, mai ti demandi de mi laissar un moment soleta, bòrd qu'ai besonh d'un pauc reflechir e de li veire un pauc pus clar. Se vòs, mai te metes pas en retard per venir a taula. Vau alestir un bòn dinar emé de bòn vin. Ton paire, tu e ieu anem faire un pauc ribòta, qu'aquò nos reviscolarà. N'avèm ben besonh. Anem, a reveire, pichòta. En rencontrant tes amis que m'an tot dit. Rèsta pas ensin, tèsta sota. Regarda-mi, fa-mi un risolet. Yes, fa mièlhs coma aquò. Compreni ben que si ti cabusses sus leis espatlas, es pas fach per ti faire gaug. Mas la vida es pas tota plana. I a de gibas e de traucs. A nòstre atge, i a sempre mejan de sortir lo trauc. Olivier, ce qu'ai aprés sus Julian me fa mau. Mas Miquèu e Odile son de bons companhs e quò es indiscutable. Auriáu jamai cresegut que m'arribèsse un cas parièr. Aquel Julian, qu'auriá crompat son gentum, que me fasiá miralhar de tan bèli causas, n'èra qu'un, coma se ditz en francés, un masque. Alòr, vau mielhs que te siegues avisada a temps. Una malautiá qu'aurès pres a la debuta si garís sempre aisament. Quò aviás un Pierron. Vau lo crompar, maugrat que te fague mau. As rason, ti rendes còmpte que tant, dins quauqui mes o dins quauquis ans belèu, me seriáu trobada a Marsilha, pròche de la pòrta des Ais, sus lo trepador, davant lo corredor d'un ostau de passa. Ren que de li pensar mi fa mau. Fai coratge, ma bèla, e veiràs que ti negaràs pas. Viens, Sion, cor sur ma plaja, e que d'una ronflada de mistrau mi garça a l'aiga. De còps, ai la tèsta sota l'aiga, mai remonte lèu a la surfàcia. E ben tu, t'ajudarai a ressortir la tèsta, e veiràs que ti negaràs pas. Fai-mi riseta, a ben lèu. Ò, as finit ton viatge dins la luna? Torna pas sus tèrra, siáu aquí. Meis amics, mi fa gaug de vos veire, mai siatz venguts d'escondon, vos aviáu pas vist. Podiás pas nos veire d'amont de tei niòlas. Ò, mai vas mielhs, sembles reprendre ta mina dei bèus jorns. Èri 'mé Olivier, m'a redonat fe, es estat meravilhós per ieu. Es totjorn meravilhós, mai tu, as sempre agut per lo regard de lunetas en tòla, l'ai jamai vist autrament. D'un biais simple, sensa cròia, sensa confiança. Charro en provençau, emé tu, emé ton paire, e belèu, sabes pas ce que fa dins la vida. Es verai, a despart qu'es un bòn collèga, d'aquò n'avèm jamai parlat, e muma mi siáu pas pausada la question. As agut tòrt, perque nautres, lo sabèm ce que fa, eh? Es pas un colhon. Quora passa per aquí es en tenguda d'espòrt, mai au travalh es un mossur. Emé la gravata e lo costume. Es ingenior civil en electronica au còmpte de la Marina Nacionala. Aquela, ti l'an tapat un canton, qué? Mai es restat simple. N'en a que mai de merit, creses pas? I a una causa que t'a pas dicha, tanben, bòrd que ti sabiá arrapada. Si passas tant de temps per aicí, li siás pas per ren. Me'n siáu tot esmoguda, e n'ai vergonha. Cresi que vau venir roja coma una poma d'amor, coma lo verai. Justament, es ce que vau, que siegues sa poma d'amor. Quora lo veiràs, sauta-li au còl e embraça-lo, comprendrà tot. Justament, lo vaquí que reven. Ah, es vòstre dos qu'avètz tot engimbrat. E ò, es nautre. Tanben, un pauc es meu. Olivier! Ma Roselina! Alora, la chorma tota novèla dau Teatre dau Mai que a jogat per vos. Alora, aquí li aviá Roselina, Sylvie Liotto. Olivier, Jean-Marcel Cossalter. Pèire, André Suzanne. Zèto, Albert Rey. Lo Mas Matalò Lange, Michel Pisini. Lo mèstre de pòrt, Fèli. Odilo, Sandrine Bru. Miquèu, Jean-François Lang. Un Lorrain, hein, je vous le dis parce que c'est un Lorrain, hein. Il a fallu... Vivette, Laurentine Descamps. Mise Fischetto, Suzanne Morland. La première cliente parisienne, Maggie Nelly Rougeron. Son invitée, Marinette Henriette Queneau. Le deuxième véliplanchiste, Alain, qui se fait Alain à la pièce, Sylvain Vieillepetit. En plus, c'est mon petit-fils, hein. Lo pintre, Bernard Pencas. Voilà. Alors, j'ai essayé de faire la mise en scène. Elle vaut ce qu'elle vaut, j'en suis à mes débuts. Bravo. E i a quauquarren a vos dire, perque cresètz qu'es fenit, e es pas verai. Perque c'est pas comme en de la Canebière, où il y a l'usine de sardines là-haut sur la colline, mais dans notre pièce, Roseline, eh ben, l'a tanben de pescadors. Ah, c'est pas les pescadors de la Martiale, non. Es les pescadors de la costièra varesa. Vaquí les pescadors de la costièra, emé que va arribar per nos lei faire cantar, aqueu qu'a encara ren fach jusqu'ara, Roger Descamps. Pescadors de la costièra, son de vièlhs qu'a la manièra, anarem de pertot en palenièra, son de uèlhs de segur, de sens ponchut, d'originala finanguièra, dins seis arrèsts rabalhon tot, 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 lei pescadors de la costièra, son de vièlhs, de pescadors. De Dieu se torna, ni cada pichon pòrt, se la pèrsa pertot, que pesca de bons pescadors, pescadors de pertot, de Dieu se les olors, de Dieu se les olors, lei trobas entre nos.